ma arvan, et ühe rahva niisugune bioloogiline eksistents, nagu näiteks praegu, kui me võtame kas või eestlased, siis no ärme nurise. Et see, et meil praegu nii on, et meil on nagu kõige räigem inflatsioon ja meil on kõige kirutum valitsus ja kõik see muu, järelikult me rahvana vajame seda. Järelikult me tahame näha, kas me jääme selles sitas nagu ellu või ei jää, kas me tuleme sellest välja või tule. Et kui me suudaksime siin välja mõelda mingi asja, et okei, saadame kogu maailma sinna samusesse, hakkame rahulikult oma põlevkivi põletama, teeme ise oma elektrit, teeme mingit muid asju, siis ühel hetkel ümberringi jäävad kõik vaatama, mis asja nüüd siis teevad, kas niimoodi nad teevadki siis nüüd või? Aha! Ja järelikult on see, et see võib hakata eeskujuna mõjuma nende enda orjadele, eks ju, või siis kelle liganes, kuidas neid nimetada. No siis järelikult on tarvis teha nii, et ei tekiks mingid mässusid ja ülestõuse, las nad siis mõtlevad kõik ühtemoodi. Me siis teemegi selliste sõltumatute riikide liidu. Ühest sellisest me juba oleme läbi käinud. Nüüd me näeme seda, kuidas inflatsioon ja kõik see jõuab sinna, et noh, samamoodi räägitakse, kuidas hinnad asjad lähevad kallimaks, tegelikult ju odavneb rahana. Ja see on nagu see, mis on nagu probleem, ma näen. Täispikkuses intervjuud ja veel palju muud põnevat leiate Vanglaplaneedi vastupanu liikumise lehelt. vanglaplaneet.ee/vastupanu. Aga enne kui sinna tõtate, jagage seda videot ka teistega ning liituge Vanglaplaneedi uudiskirjaga, et kogu oluline info jõuaks ilma sensori vahele sekkumiseta kenasti ka teieni. Saksa patareisal tulistas lembitud mitmel korral ja see lembitatus väga raskes olukorda, ülevalt pommitati ja lennukite pealt ja maalt siis patareid, Saksa patareid tulistasid ja seal lembitul tekis üks nii rooli rikke ja seal siis pitkalt tuli signaal tagasi tulla, aga komander vastas, et ei saa tulla, meil on siin hea olla.